Good day guys, kembali lagi dengan YouTube Bijaya. Dan saya akan perbedaan PC build up dan PC biasa. Gimana ceritanya? Ayo simak ceritanya. Ya, kekurangan dan kelebihan PC build up yaitu awet, kedua bandel, kekurangannya RAM-nya tidak bebas dan sebagainya. Kali ini saya akan membenchmark PC build up itu, dan saya juga akan menambahkan VGA. Dan saya juga nanti akan menambahkan VGA seri GT430 2GB DDR5, dan nanti gimana kira digabungkan dengan ini performanya. Dan ya, sebelum kita mengetes PC ini, nanti saya akan menginstal game dulu lewat harddisk eksternal yang ada file ISO nya. Ya, kita tunggu saja. Ya, kita tancapkan dulu biar cos. Oke kawan, kita tunggu saja. Oke. Buka mata, buka hati, buka mata hati kasih. Tolong baca, tolonglah dibaca, lihat tulisan ini. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan kau pahami. Tiap kata, setiap baris kata, ini permintaan hati. Aku tak butuh kata I love you, aku tak butuh kata I need you. Yang ku mau datangi ayahku, katakan ku kan lamar putrimu. Sudah cukup darimu I
yaitu dia hasil dari tes beberapa game yang kalian sudah lihat para teman-teman. Seperti itulah lancar enggaknya buat game karena sudah saya tambahkan VGA. Dan kita jumpa lagi di next video, bye bye.